Oh, ajawui Bible text na Luke kapi kasang 14 tuizā 1 eina thuilaga 14 eina tangda pāngarumsa. Sabbath thang Jishuna Phariseebingwui kathāna akhawui shimli aphasā khavai khavā chitharan mibingna ali yangpama. 2. Yanglu, suizung kakazā mayarnao akha awui mangāli leisai. 3. Chieina Jishuna ain kathembing eina Phariseebingli ngahāna, Sabbath thang kakazā raikhami hi ainwui athishurda sāpaika masāpaimakhala? 4. Kha athumna khikha mangahānkāmana. Chieina Jishuna ali singkhuida raimihaowa kala shiwunhaowa. 5. Ana athumli hānga, nathumwui ngachaili kachikathāna naomayarala mukvā leilaga khorchopli tāzanghaiakha Sabbath thang ngalāngda makhuishokmarala? 6. Kha hiwui pongli athumna mangahānkārarthuwa. 7. Khaleilaga phākazāli kharā mi kaikhana mathāmeikap kajiya pam kakapang Jishuna thei. Chiwuivang chānjam hi athum saikorali hānga, nali kachikathā mi akhana shakazāwui phanitli kaho tharan khangam kharei pamli mapamalu. Kaja na nali ngamkhamei mili ana hohaisāpai. 9. Kala khanini, nani khaninili kahopa china nali mipā hili pam chikāmihaolu da rākahāng eina nala zakshikhamei apamli apam kida khayakhaora. 10. Kha nali kaho tharan zakkashi apamli apamlu. Chithākha kaho akhava china kharā tharan nali, itao, mathākhamei pamvak apamsa da rāhāngpai. Chitharan nali ngasoda phazā kharumbing mangāli nali mayāngasaka. Kaja khalatta hakkakhuiya mi chili teongasakra, kala khalatta teoda kaphaninga mi chili khayākāngasakra. 12. Chiwui thili Jishuna shimva chilila hānga, nana ngathor phazatli nilala, ngazin phazatli nilala, phā chizat kajiakha nawui ngasotnaobingli nilala, nachinā ngarāli nilala, athei asābingli nilala, kashānga khongnainaobingli nilala mahoalu, kaja athumnala nali hokhuida nana sāmikahai chi runhaipai. 13. Kha nana phākachizat tharan kathai kachāmbing, khangazanbing, pheikatekbing, khangapeobingli holu. Chithākha nali somira, khiwuivang khala kaja athumna nali marunrarmara. Kha mashun kasā mibingna ringshok thanghon nali Varena runmira. Hi kharingawui tuina. Ithumwui ngachaili shuti ot vāsāthuihailaga shuti khaungabing saikoralila welcome sādalei. Ina yangakha, Amei Bijoy shi naongalāva Rininlong ungdalei, athumli welcome sādalei. Kala Chennai wui einala, Solanna awui sister-in-law la thānrādalei, athumlila welcome sādalei, athang chi introduce sālu jiakha, hi khayākha ithum sāthui jan, kha pheram leimana, asam, atam kachāli athumli ayarli shoklaga, welcome sāmilu kaji hāngngai. Ajawui akhum chili, kapi kasang akhum khararchan chili, khararchan khani zanga. Khareli kharaiwui khararchan. Kakhaneli phazat kahowui khararchan zangdalei. Kharepali kharaiwui khararchan zangdalei, ishiwui Tangkhul tuili suichung kakazā da zangdalei. I medical doctor maningthuda hi mathālāk kahai translation kha matranslation khala kaji matheithura. Kha shapshi tuiliya, dropsy, maningkahai dropsy da hoi. Aruiya kathara aming hi edema hoi hili. Edema wui kakazat, kakazā hi kathā khala jiakha ithumwui phasā hi worshok jina. Tara mangzanglakha tara chi malongshokluila phasāli rungpamhaida. phasā hi thāda balloon thāda worshok china. Mi chikathā kakazā mibing hi athumna hāngda, ruchang haida tara mangsangra. Kha tara mangsanglala machirmana ji. Ruchanga. Kha tara chi mangsangla machira thāda mangsanglu, mangsanglu jiakha, kha phasā china tara chiya makhuishokthu. Ngaching pamhaoda phasā hi thāda workhangai khaworna. Jishuwui atamliya hikathā kazāt hi kankharam mibingli pāndammeiwo. Kajiya kankharam mibing hi manglui, shailui, chieina awui kazāt chi kharai marai chila, workhangai wor, workhangai wor. Tara mangsangkhangai mangsang, kha tara chi mashok chieina phasā hi workhangai wor. Kankharam mibing chi chithāda Jishuwui atamliya, hikathā kazāt hi kankharamli pāndam china yang. Ithumna shai, shaizang, shaizang, kha mashokthu, phasāli chakshi sāchonda leikahaina. Kankharam hi, ithum katonga kankharam hi lei kaji ithum mayāphalungra. Ithum marakli akha khani makankharam leisālapai. Kha kankharam hi leisera. Chānsam thāda ishi Tangkhulnao hili leida khalei hi, thāda ithum average eina hānghaosa, ithum ot sāda khalei hi, kachāng akhali 90 sā samphangda khaleina. Chieina ot sāda khalei 90 samphangda khalei hili, nawui akhavāpa china nali ningshida, na atam kasāngna sāhaira, arui ina nali double mihaoga da 90 chieina 80 tolop chi mataisangsa chi na ringphāra. Kha leilakha nawui ot kasā chi kashunglāk haokida akhavā china aruiya 80 eina double mataisanglaga nali 80 mihaosa jiakha na ringphāluihaora. Nawui vang eina akhavāwui boss china iwui business chi mangāvālāk haira. Nali aruiya double 80 chieina double mataikaosa. Lakh 160 mataikaosa kha na ringphāra. Na ot kasā mathāna haokida boss china ai aruila double mataikara jiakha 3,20,000 mira jiakha ringphāluira. Mataikā atam tharan china nana ali i shapaira khamlu da mahānglākmara da yang. 90 eina 80 kā, 80 eina 80 kā, 80 eina 160 kā, 160 eina 320 kā chili nana shapaira, shapaira, hi chunghaira da mahānglākmara chila yang. Mikumowui kankharam hi chithāi chang shapaira kaji hi malei china. Ithumwui lansin ponglila. Sorry, lansin pongli, paisa ponglila. Pangshap ponglila ithum hi shapaira kaji hi chumi chungchang maleimana. Thāda ithumwui example eina hāngsa, shimshongwui council wui election kaning. Yang council li district akhali unit akhana. Councillor sāra da nganing. Councillor kāhaira. Pangshap chi kateona haokida MLA kānganing, MLA pana chuimeihao pangshap chang kānganing. MLA wui pangshap chila maringphāthukida minister sānghaira. Minister wui pangshap chila mangchangthukida chief minister sāngailuihaira. Laga chief minister wui pangshap chila mashapthukida naoda thāda central li cabinet ministry prime minister kasā sākhavai. Pangshap hila thāda shaphaira kaji hi ithumwui apamli pangda maleimana. Mikumo hi kankharam hi lei china yang. Lanlila, pangshaplila, or any lila leida khaleina. Lairik kathem kasālila, yaron ngalā kathem kasālila, i yaron ngalā khamathā hi shaphaira, hi eina tanghaowa kaji pangda maleimara. Limit hi makhaleina. Chiwui khararchan chili, Jishu Khristana yarnao suichung kazāda khaleipa hili raimi. Kakhalatpava, ithumwui kankharam hi, ithum khalattana marairarmana. Jishumangna raimirar kajina. Na ina kayākha hotnālala, ithumwui pangshapli maleimana. Jishuna rālaga raimi chieina karamda khalei hi raimizata kaji, raimishapa kaji, ithum mamalaiphalungra. Kakhaneli ajawui Bible akhum chili phakazāwui maramli zangda lei. Jishuli phazat kaho hi Phariseenaona kahona. Ithum Tangkhulnaona mathemda Phariseebingli chipatlāka. Mi hi sākhaningakha, sārakha, na Pharisee mathālu, dala kahāng ithum hi ngavai. Kha ithumna thei kajipana, Pharisee katonga hi chakkashi maningmakho. Pharisee hi khamathāla lei. Mai chakshila lei. Kha aja ishi arui ithumwui akhum 14 hiwui mangāchang hili, Pharisee kaikhana Jishu Khristali rālaga, na Jerusalemli mavālu, nali Herodna shaothatkida ngarānda lei, mavālu da Pharisee kaikhana Jishuli rāhāngda. Pharisee hi kaikhabing Jishuwui ngasotnao sāchinda. Nicodemus la Pharisee da. Chi hi mamalai kajina. Chieina Pharisee katonga hi chakashi maning jina. Pharisee khamathā akhana Jishu Khristali phazat hoi. Khangachā ithum phakazā atamliya, ithumli phakazā hokha, shapshiwui ngasanliya, khila, kashungmeithui guest of honor yaolei yang, guest of honor china phazat kahopawui yāshong pam, laga number 2 pa china phazat kahopawui wuishongli kapamana. Phakazā table li protocol lei. Khipāna kashong pamra, kali pamra khala kaji chi, chili leida khaleina. Jishuwui atam hilila phazat kasā atam hitharan hili khipāna kali pamra kaji thāda leipapama. Kha mi kachungchang hina mai khayā ningchāng haokida khamathā kachuiya apam chili athum hi pāngngai haowa. Chieina ithumwui Bible na kahāng thākha, Jishuna khayang atam tharan chili athumna khamathā kachuiya apam chili athum khalatta vāpama da hāngda lei. Athumli akhavāpa china na hili pamlu jo kaji maningla, kha athum khalattana vāphākhuiya da hāngda lei. Khayā kakā hi ithum maphāpaimana. Miki kajina. Mikumona ithumli miki kajina. Ina yaruili zatlaga ili khayā milu, ili mai khayā milu da mahāngpaimana. Khayā hiya ina miwui eina makhuipaimana. Khayā kakā hiya mina ili miki kajina. Chieina ithum khalatta langsolāk eina apam hi iwuina, hi iwuina da phākakhui chi, chi mamashungmana chi chi. C.S. Lewis da ishiwui, Vareshiwui lairik themlāk kahai, aruiya mawon sāthuihaira, ana kahāng lei. Mikumo saikora hi langsoi da hānga. Khipākha malangkaso mi maleimana da hānga. Iya langsolāk eina hāngpai, i malangsomana da. Iya langsolāk eina i malangsomana da hāngpai jina chang, iya, chi kakhalatva i langsoi jina chang, tongkha da chang. Langsoser ithum hi. Kala Varivarānala langkaso hili ningchailāka. Ithumwui Chānjamwui 6, 16, 17 chilila shenglāk eina zangda khaleina. Varivarāna ningchāngmeithui kaji ngachai hili langkaso amik hi ningchāngmeithui kaji hi zangda lei. Chieina Otsakwui akhum 12 chili Herod awunga chila ngalāngda wungpamkhong eina kongli zālaga thihaodala langsohaida, Varivarāli mayangla akhalatta langsohaida, khayāninghaida ngalāngda awui manglā chi shimānhaowa. Lukwui lairikliya phakazā hi kazingramli kahāngna, Prohowui wungramli kahāngna. Chieina arui Jishu Khristali Pharisee akhana phazatli kaho kajiakha, chiwui meaning pava Jishu Khristana hi Vareshiwui wungram hi hithā kho kajina. Vareshiwui wungram hi kathākhala, kashāng khangam khareibing china, khayāning langkasobing china mavāzangmara, kha kachāmabing, kathāyabing, kachotbing china vāzangra kajina. Lukwui lairik hiliya rameivabingli, kachāmbingli, kathāibingli leishilāka. Matthew, Mark, Luke, John ngachai hili, Luke hiya kachāmnaobingwui michang zanglaga kakapiya khilak sāna, lairik kathāna. Ithumwui atamliya kachāmnaobingli mishanli mazangmana. Achonthang Wednesday thangda leira. Nathum TV khayangbingna Orissali tribal nao akha apreiva thikahai chi nathum matheida. Tribal nao akha apreiva hi hospital li thihailaga, aruiya hospital eina aram chi kilometer 10, 12na. Angun chi khuiungvai maleithukida, ana apreiva angun chi awui yartuili khanglaga khuiungda. Kilometer 10, 10 dak apreivawui angun chi chang. Kachamnao sāo. Kachamnao ngaseng senglila tribal naona jihaokida mushitmeili thui jila chi. Orissa li tribal nao hi khangazanli zangda, pangshap makhaleili. Chieina, ithumna kashā thākha, ain kathembingna hāngda, chikathā kathi kasā kashokliya, hospital na ambulance miphalungra da hānga chi. Kha aliya mamithu. Laga amu chi yanglaga khananglāka. Awui naongalāva zingkum 12 shukha ngalemli pam chapse sui eina chang, laga ashāvā china da phung. Chotlāk eina phungda lei chang. Kachambingliya mishanli mazang china wo. Kha Luke wui lairikliya kachambing hi Prohowui wungram chi athumna mathunkhuira kajina. Athumna samphangra kajina. Yang, okathuili chamna haokida khipākhali ngakaokhavai maleithu. Chieina Varivarali ngakaohaokida, Varivara chili athumna yanghaokida, okathui kazingram chi athumwui vang ngasāra kaji hi Luke wuili leida khaleina. Ithumwui ngasotnao Shimreiso Maluk, arui hi hospital li, Saint John's Hospital li ICU li pamda khaleina, achonna accident thālaga aruila thāda conscious masāla leida khaleina. Awui vang Katamnao Long, Ojā President, Ojā Shangreyo Horam Longna thānlaga awui mashunwui vang da ngararda lei. Bangalore hili tribal nao akhali garina rātak hailaga, athum North East naona da khisāra khala, police wui case la mapānmimara, compensation la mamimara, da kaibingna langsolāk eina ithumli yangthai. Chithākha ithum kasā eina mapampaimana. Ithumwui right wui vang khangarar chi, chi langso maningmana chi. Ithumwui right wui vang khangarar chi, chi kaphā otna. Athumna ithumli langsolāk eina yangkatā chi, ithumna mashunwui vang nganingphalungra. Hi kasā hili Katamnao Longna kala ngasotnao kachungchangna chonda khalei, politician kaibingna, officers kaikhana chonda khalei hi khamathāna kaji hi, ithum hili tribal nao hili pamhaokida, as ithumwui ram maningmana da hamda kapam chi, chili kahāng maningmana ko, Bible na kahāng chi chili kahāng maningmana ko. Mayangnaobingna ithumli kachit haokida, ngachee haokida, da kasā eina kapam chili, chikathāli kaham kahāng maningmana. Bible na kaham kahāng pava, mashun chiwui vang nganingkashap, mashun chiwui vang ngararkashap chili kaham chi kahāngna. Ya, mashun chiwui vang ithum Varivarali yanglaga kasā chi chili kahāngna. Lan kasimbing hi nathum kaikha, yarongalābing kaikha, thangkha mathangla Varivarana lumashanmida lan kasing athum kachungkha leirāsāra. Aja ithumwui khararchan hāngda khalei hi malangsolu kaji hi mamalaiphalungra. Bible li langkasobing hi khonchā tai kaji hi kachungkha zangda khaleina. Luke wui kapisang 16 chili Lazarus eina kashāngnao akhawui khararchan zangda leida. Chieina khararchan chiwui akup lamshong chi kashāngnaopa china meifali vāhao, Lazarus na kazingramli vāhao. Kashāngnao kachungna kaphaning vāhaowa chang, kachamnaobing hi iwui lan darkar sāi da phaning jida. Kha chiwui khararchanna khi hānglu jiakha, kachamnaobing hina kashāngnaobingli darkar kasā maningmana, kha kashāngnaobing china kachamnaobingli darkar kasāna kajina. Aja kashāngnaopa china Lazarus kachamnaopa chili sheba sāmisa chiya, a sipkasā pamli mapamsāmara da. Chieina kachamnaobingna kashāngnaobingli darkar kasā maning jida. Kha kashāngnaobing hina kachamnaobingli darkar kasāna da. Chiwui khararchan athishurda. Kashāngnaobing hina kachamnaobingli sheba sāmisā chiya chang, kashāngnaopa chi bichar matāmarama. Kha ana masāmithuda a bichar tāhaoda. Langkaso, Chānjamwui 16, 18 chili zangda khalei athishurdava, kashimān hi marāranglakha langkaso hi lei. Makongluiranglakha khayāning hi lei da hāngda lei. Luke wui khararchan chili Pharisee eina kashinā kholokwui khararchan chili seihā kasā chi. Pharisee pa chi acham thālāka, awui tithes la miya, fasting la sāya, ningla thara, maphāphāmana, sālākda leira aja, sālākda leira. Kha awui seihā chi makhuisangmimana. Khiwuivangla jiakha chi langkaso seihā sāhaokida. Kha kashinā khalokpawui seihā chiya, i morei kaphungna, ili lumashanmilu chiya, Varivarana khuisanga. Khiwuivang da chiya langkasowui maningla kahamwui seihā sāhaowa da. Hamkazang kaji hi ithum Jishu Khrista eina tamphungra. Jishu Khrista hi okathui kazingramli leikasā chi ithumwui okathuili thai. Kachuili khalei chi khanemali rātaiai. Varivara kasāpa china mikumo ngasāthuihaowa. Chili kaham kaho dala chang. Varivara sāsālaga mikumo sāthuikahai. Kazingram atungli leisālaga okathui azingli tā chili. Chili langmeida kaham kaho hi maleimana. Jishu Khristana ithumli hamlu da poda khalei hiya, ana rida hamhaida, hamtheida kahāngda. Ithumna mahamrarmara jiakha ana ithumli hamlu da mapomara kajila. Yang, ana ithumli pangshap chi mirar, mishapra jihaoda hamlu kaji hi ithumli hāngda khaleina. Khare Jishu Khrista atamli Rome wui Caesars awungabing hi rai vālaga, shimli hankhaung atam tharan chili shongfali mi katongana ali welcome sāi. Ali welcome sā atam tharan chili ana sakui gari tonglaga kazat atam tharan chili awui khanuk chili awui secretary type eina mi akha khanuk chili ngalinglaga ali awui khanaili hāngsang tui akha lei. Khiwuivangla jiakha arui rai yuilaga ungakha mi kha langsodala. Ina yuihaira, ina shaphaira. Laga Jishu Khristawui atamliya Rome na mungda khalei, okathui katonga mungda khaleina kaji type te. Kajipa chi atamliya thāda athumli geography, ithum thāda geography okathui katonga matheithu. Kha athumna theida khalei katonga hi munghaira jiakha okathui ina munghaira kajina da. Da okathui katongli na mungakha mikumo khangachai teokha langso phungra lam maningla. Chieina a rai yuilaga khaung atam tharan chili, mina ali welcome kasā atam tharan chili, awui khanuk chili awui secretary akhana ali, awui khanali hithāda hāngsanga. Aruiwui Latin wui tui eina chang. Memento mori da hānga. Memento mori. Chiwui kakhalatpava, mamalailu, nala thira kho thangkha da hānga. Hithāda khayākāda khalei, nawui pangshap leida khalei, lan leida khalei hi katang makhavai maningma kho, nala thira kho, nala thangkha katang vaira kho kaji hānga. Malangso khavaiwui vang chi kahāngna. Pangshap kayākha leisālala, pangshap hi tangkahai ngavai. Kayākha shānglala, pheisā hi thengkahai ngavai. Langkaso chi ithumwuili maleiphalungra. Themlāk kahaiya ishiwui Augustine da ina ali marak marakta ali quote sāi. Ana kahāng akha lei. Langkasowui vang eina kazingraobing hi makaphā ngasāthuihaowa. Chipee ngasāthuihaowa. Langso chieina kazingramli leikasā kazingraobing hi chipee ngasāthuihaowa. Okathuili leida khalei mikumobing hi ham chieina kazingrao ngasāthuihaowa. Jida chi. Langsohaiakha kazingramli leida khalei kazingraobing chi chipee onthuihao. Okathuili leida khalei ithumbing hi hamakha kazingrao onthuihaowa kaji hi leida khaleina. Ithumna langso kapai apong hi akhamangmei. Paulwui athishurda cross chiwui vang, Jishu Khristawui cross chiwui vang ithumna langsopai. Kajipava cross chili ithumna masākharar chi Jishu Khristana sāmikahaina. Ithumna masamphangkharar chi cross chili samphanghaina. Ithumna marunkākharar leiman chi cross chili runkāmikahaina. Chieina langsosa jiakha cross chimangli ithum hi langsopai kaji hi ithum mamalaisa. Tangkhulnaobing hi leida khaleibing hi Varivarana somida ithumwui mirin pheikārla mangā vākhamei ngasāranu. Kha mamalailāklu. Thangkha mathangkha ithum kathi ngavāra, ithumwui lan katheng ngavāra, pangshap shimānkahai ngavāra. Langso kapai chiya Jishu Khristawui cross mangli langsopai. Jishu Khristawui cross li langsoda khalei mibing chiya hamlāka. Makhayāningmana. Athum chiya okathuili khalei atam tharan chili kazingrao onkahaina. Okathui hili hamlāk eina leida khalei ithum, chāmda khalei ithum hi ning mateosa. Kajipava ithumna chāmhaida, chothaida, khananghaida, Mikumoli mayangrarthuda Varivarali yanglaga ithum ngakaoda leiakha, Luke wui khararchan athishurdava Prohowui kazingram chi ithumwui vangna da hānghaida lei. Kajipava ithum okathuiwui minister bingli kashāngbingli mayangthu. Kha chamna haokida, chotna haokida, Varivarali yanghaokida, Varivarana mashoila ithumwui seihā hi theimiya. Kala kaham atam tharan chili okathuili ithumli kazingrao onngasaka. Thangkha mathangkha ithumli Prohowui wungram chi ithumwui vang ngasāngasakra da kathara tui hina ithumli shitmihaida lei. Sokhami hi nathumwui vang ngasāranu. Amen.